Dagiti Sarsarita ni Lola Angela. Bueno, ubbing, agulimek ken agtalnakayon, ta irugitayon ti sarsaritatayo a napauluan, Ti Agtaraok nga Uleg. Adda nalawa a kabakiran nga iti tengnga ket adda masarakan a dakkel a karayan. Adda turod a paset ti nasao a kabakiran nga isu ti ayan dagiti pumurok. Panagtalon ken panagtaraken iti dingwen ti pagbibiagan dagiti agindeg. Ditoy, adda maysa nga ubing a managan iti Totoy. Naessem daytoy nga agtaraken iti kawitan, ngem kanayon a mapukaw. Iti maysa nga aldaw, adda nangngegna a taraok manipud iti kabakiran. Ket, Adda manen nagtaraok a manok iti kabakiran, Nanang. Wen ngarud, pasaray mangngegko met nga agtaraok iti bigat ken iti malem. Amangan no isu daydiay ti manokko a kawitan a nagpukaw, Nanang. Apay koma nga agyan idiay bakir ngay? Ket naamo met daydiay, anakko. Amangan no nainayon kadagiti abuyo. Nagbalin nga atap metten a ti manokko. Ania? Kayatko a tiliwen ti kawitan nga agtartaraok iti kabakiran, Nanang. Irugan met dayta inkasam. Nangalami ti dayta, Totoy? Binulodko daytoy iti gayyemko, Edson. Innakto man idiay kabakiran, ta birokek ti agtartaraok nga abuyok. Kasta kadi? Umayak man met, Totoy. Ha? Wen a, nasayaat met. Tapno adda kaduak. Ngem sakbayna, testingenta pay daytoy airgun. No sure hit met laeng. Testingek iti daydiay a lata. Di impatongko iti daydiay a bato. Uy! Wow! Ayos a! Napuntaam. Sure hit, Totoy. Ayos a talaga! Ha? Ha? Nangngegmo daydiay? Adda manen nagtaraok a manok. Wen, agpayso. Umayka, birokenta ti pagtatauden ti agtartaraok a manok. Addatan ditoy kabakiran. Kasla awan met ti pagilasinan nga adda ditoy ti birbirokenta, Totoy. Ala, magnata manen. Agsawarta man. Dika agdanag. Addaak ditoy malikudan. No adda makitam, ibagam ta irganak a dagus, a. Ay, adda uleg! Ay, uleg ni! Ala! Aniaka met tay? Makapagigtodka met, Edson. Bassit la uleg dayta. Ay, unayka. Kasta unay, payagpagmon. Diyos ko nga uleg dayta. Di met la pumanaw ni tayo na. Irganamon. Saan, saan? Sayang laeng ti bala. Naimbag koma no dakkel. Ta mabalin a sidaen. Pay man ta barsakenta laeng. Adayta. Oh. Natiruak ti ulo ti uleg. Nanguray paspasen. Ala, Totoy, nagadu nga uleg. Napalawlawan datan, Totoy. Ay, tumaraytan, Totoy! Tumaraytan! Ay, Edson! Urayennak! Tumarayak metten. Ania? Binarsakyo laeng ti maysa nga uleg iti dalanyo? Rimmuar metten ti adu nga uleg? Kasla imposible met dayta nga ibagbagam, Edson. Ti kunam, ngem pudno ti nakitak, nene. Isu a mabutengakon a mapan pay iti kabakiran. Ditoyak lattan turod. Ania? Ala, dika koma agisem-isem a kasta, nene. Ta pudno ti ibagbagak kenka. Kasano? Kasla saan met a nakapapati ti ibagbagam kaniak. Kasta ti kunam a, ta dimo nakita ti nakitak. Ngem, mamatika koma. No makakitaka iti kasdiay, mamatikanto met laeng. Nagbiitka metten a napan idiay kabakiran, anakko. Nakitam met laeng ti birbirokem? Saan, nanang. Daydiayto met nga Edson. Nakakita la iti uleg, kasta unay ti butengna. Uray la limmagtulagto. Santo timmaray. Naisursurotak la ketdin. Ania? Isu a baliwakto manen ti mapan idiay kabakiran, nanang. Uray sisiak laeng. Ituloyko a biruken ti ayan ti agtartaraok a manok iti bakir. Ay, isarsarakmo laeng ti bagim iti kasta nga ar-aramidem, Totoy. Patiek, saan nga agpatiliw kenka ti abuyo. No abuyo man daydiay nga agtartaraok. Ania ngata ti nasayaat nga aramidek, nanang? Isurok kenka ti pamay-am tapno matiliwmo ti kawitan nga abuyo iti bakir, Totoy. Ay, sige man, nanang. Talaga a kayatko a matiliw ti abuyo iti bakir. Ala, dumngegka ngarud, ta ibagak dagiti aramidem. Addaak manen ditoy kabakiran. Kas imbilin kaniak ni Nana Rita, mangkitaak iti mabalinko a pangibaodan iti daytoy a kawitan. No agtaraok manen, sigurado, umasideg kenkuana ti kawitan nga abuyo. Adda nagtaraok iti daydiay a banda. Sigurado, ti abuyo daytan. Pumanaw ditoy. Innak aglemmeng iti asideg. Apay ngay, namin-ano akon a nagtaraok ditoy ruar ti kueba a pagnanaedak. Ngem di met umasideg ditoy ti kawitan a manok. Daydiay, nagtaraok manen iti asideg. Ita man pay a saanda nga umasideg ditoy dagiti manok. Ket sigud met a no kasta nga agtaraokak, umayda ditoy ket tukmaak ida a sidaen. Ti nasayaat, siakon ti umasideg iti dayta a kawitan. Mabisinakon. Apaman a makitak, tukmaakon. Ha? Kasla agpaypayso a taraok ti maysa a kawitan a manok ti taraokko. Masapul a maallilawko dagiti manok. Iti kasta, umayda ditoy kabakiran. Mabsogakto manen, ket dayta laeng maturog iti kueba ti aramidek. Adda ita. Asidegakon iti ayan ti kawitan. Inayadek ti aguyas a mapan iti ayan ti manok. Tukmaanka itan, kawitan. Umuliak iti daytoy a kayo. Adda ita, matannawagakon ditoy ti imbaodko a kawitan. Ha? Adda manen nagtaraok iti asideg. Sigurado, ti abuyo daytan. Isaganak ti arganko. Apaman a makitak ti abuyo nga umasideg iti ayan ti kawitan a manokko, irganakon. Uleg met a nagdakkel ti umas-asideg iti manokko. Ay, dakes daytoyen. Daydiayen, tinukmaanna ti kawitan. Siringek ti ulo dayta nga uleg babaen iti irganko. Daytoy. No kasta, maysa a dakkel nga uleg ti agtartaraok iti binigat ken minalem idiay kabakiran? Wen, nanang. Nakitak a nagtaraok met ti uleg iti kas iti taraok ti manok. Isu met la gayam nga adu dagiti mapukpukaw a manok ditoy puroktayo. Ta adda met gayam dayta nga uleg. Napuntaak ti ulo ti uleg. Ngem kinabaelanna pay laeng ti nagkamang iti maysa a kueba. Ania? Isu a mapanko ibaga iti kapurokantayo a lallaki. Birokenmi ti dakkel nga uleg. Patiek, adda pay la iti kueba, nanang. Adda ngamin sugatna. O sige, pagtitinnulonganyo ngarud a patayen dayta nga uleg tapno awanen ti mangan kadagiti tarakentayo a manok. Annayko, ti ulok, nagsakit. Diak sa kabaelanen daytoy a sakitna. Annay, annayko. Kakadua, daydiay ti nagdakkel nga uleg. Ti agtaraok nga uleg. Adda ditoy, kakadua. Adda tao. Nakitanakon. Talaga, diak kabaelan. Sadino kano ti napanan dagiti lallaki a kalugarantayo, nene? Ay, adda kano dakkel nga uleg a mapanda kitaen iti kabakiran. Ania? Nakabutbuteng. Nakita kano met ni Totoy. Ken agtaraok kano pay ti uleg, Edson. Apomi nga engkantada iti kabakiran. Tulongandak koma. Agbabawiakon kadagiti basbasolko. Diak kayat a partiendakto dagitoy a tattao. Kaasiandak, Apo Engkantada. Ikkandak koma pay iti gundawayko nga agbalbaliw. Agyamanak ta nakaamiriskan, uleg. Agyamanak ta nagparangkayo met laeng kaniak, Apo Engkantada. Sige, pakawanek dagiti nagbasbasolam, uleg. Isublik ngarud ti salaknibmo, ken paimbagak ti sugat iti ulom. Agyamanak, Apo Engkantada. Awanen ti sakit ti ulok. Naimbagakon. Nakaskasdaaw. Awan metten ditoy uneg ti kuweba ti agtaraok nga uleg. Ket no nakitak la itay. Ay, rummuarak ketdin, ha? Babaen iti salaknibko nga insubli ni Apo Engkantada, dinakon makita ti uray asino kadagidiay a tattao. Darasekon ti pumanaw ditoy. Innakon iti lubong ti kinadatdatlag, ket diakon agsubli pay ditoy. Agsingsingpetakon tapno mataginayon ti salaknib nga adda kaniak. Iti kasta, uray sadino man ti ayanko, saandakton a makita ti siasinoman. Gapu iti panagbabawi ni Uleg, pinakawan ti Engkantada, ket insublina ti salaknib ni Uleg. Manipud idin, uray sadino ti ayan ni Uleg, saan a makita ti siasinoman. Ken saanen a nagtaraok pay tapno laeng maallilawna dagiti manok nga umasideg kenkuana. Ngamin, nagbalbaliwen daytoy. Bueno, ubbing, ditan ti naggibusan ti sarsaritatayo nga insurat ni Jonalyn Menzi Cariño. Iti direksion, Mary Jane Castro. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Sakbay nga agsisinatayo, ubbing, kayatko man nga ipalagip dagiti kanayon nga ibilbilinko kadakayo. Agsingsingpet ken agnaknakmankayo. Aggaget ken agtulnogkayo. Saankayo nga agsadsadut. Saankayo nga agsuksukir. Saankayo nga agwelwelwel. No ibaondakayo, agtungpalkayo koma a dagus, ket no anawaendakayo met iti saan a nasayaat nga ar-aramidenyo, maysa laeng ti sao. Mangpanunotkayo kadagiti nasayaat a bambanag a makatulong kadagiti padayo nga ubbing. Saankayo nga agiinnasing. Saankayo nga agpipinnasakit. No ay-ayam, ay-ayam laeng. A saankayo nga agaapa wenno agririri. Agpipinnasensiakayo Ta kasta ti ulidan ti maysa nga ubing. Dayawenyo dagiti nataengan ken nagannak kadakayo. Saankayo nga agsisinnaur, ken saankayo nga agal-ala iti saanyo a kukua. Ala ubbing, daytay kanayonko nga ibilbilin kadakayo. Diyo liwayan ti kanayon a kumararag ken ni Apo Dios. Ala kastan, naimbag nga orasyo amin.